Bala kami benung bebela. Menduk steak. Bekutung ruyung upat bawang ngusuk dom pasak sida iya. Nama dia enda nyadi deh. Bebawang ngindung pasak. Dom pasak. Asik manuk asik. Kupak sawit menu kami sehari tu. Nyabut bulu manuk bala ne mit. Nyabut bulu manuk. Nunu manuk tuai nya manuk tuai. Mela kereban manuk sida tau nya teluk manuk, perut manuk. Perut manuk bela ba wap. Kapal mansa kapal kepai. Nadai mansa. Nya nama ti tunga bisi ai tu nya nama dua butul. Ikan kelai, lulun ikan kelai udah da peruak kami enggau bungai kantan, enggau serai, enggau lia, enggau bawang, Asam jawa, asam jawa, garam bicing. Tukar da lulun kami legai tu. Mantap. Lulun ikan ikan kelai. Mayuh berintai bebaris bala lulun tu. Nya tejal kami enggau dong pasak. Ha bedau ah. Enda makai utai mata. Nya iya mayuh ikan kelai. Lulun ikan kelai. Upak mulu eh eh upak pisang gulai manuk. Dom pasak gulai manuk. Udah mansau anchur anchur Kita makan guys, ini menu kita simple saja.